Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu trinitatis manang hasi tolu sadaun ni debata doho topik debata si tolu sada panopa saluhut nasa na adong
Taparadema rohata mamuji debata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata, amani Tuhata Yesus Kristus, naung upasu-pasuhon tuhita, ragam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang di bagasan Kristus, dibolati dohita, gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamulyaon ni asi ni rohana, ale Jahoba si gonggom hami,
masay sangap do guarmu dilihat portibion. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale debata sitolusada, debata ama, anak dohoto di parbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa, dipalua, jala di parbadiai hohami, hinor honi asi, dohot holong ni roham nagodangi, sairamoti mahami, di bagasan parmaraan, dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusudani bohal nami, tu harajaonmu na di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, mar hite-hite roha, dohot hata naib baru. Amen. Marede mahita. Patik ni debata di minggu ta sadarion, ima sian Filipi bidutolu ayat 14. Ondo tahe, hu halupahon nadi pudiku, hu yahi akka nadi jolo, dopak padangido hu puspus, dopak upa hamonangan, na sian pajowon ni debata sian gijang, di bagasan Kristus Yesusi, atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Marede hita. Aku dapat
potima dosata tu adupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugunaso hatu dosan jala ama para siroha dang lomo roham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani umbahen hupangido hami say sudah tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami say sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham say pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Sunguno duhata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuahu. Ay ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debatan na digijang. Amen. Maredehita. Epistel di minggu tasadarion ima nani enet sian Matius bidu 10 sada mamuka ayat 25 rodi ayat 27 tajahama marsika sorin uju ima didok Yesus hatana songonon hupuji ho amang Tuhan namanggonggomi banwa gijang dohot tanoon ala ditamodikon ho hatai sian jolo ni akka napistar dohot namaroha gabe dipapatar hoi tu akka si odi honoton saluhut nai nunga dipasahat damangi tuahu
Asadang adong namanada anaki dukkon ni amai pe dang adong namanadai ia seholan anaki akup ni na pinodaan ni anaki mangihuton lomoni rohana ima sahatna martuadu akka na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amen. Maredehita. Tidakon maha porsiautai songo na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di saduk portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna so hatu dosan na tumopalangi tuhotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siaton di perbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubana toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudlu tu samu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pemamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia dito di parbadia caladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doho di hasesaani dosa doho dihatai namadok mulak mangulu sogot daging nihala nong mate doho dihanguluan nasora suda. Amen. Tikting namasa di huriata di mingguon Pandidion Nabadia. Hari Minggu 10 Juni di Parmingguan pukul 10 di Patupa Huria do Pandidion Nabadia tu aka poso-poso yang nakon ni ruas ni huriata. Marguru natorasi hari Jumat tanggal 10 Juni dimulai pukul 10 onom. Maringanan di gereja. Kunjungan gereja mana tamu ni huria. Sadarion Minggu 4 Juni
di Parmingguan pukul 10, rodo tamu ni huriata ima, kor ina parare kami sian HKBP Bakom Cilengsi, Resort Cilengsi. Laos patu begehon nasida do ende puji-pujian ni Parmingguan ni. Tupak tu haperluan operasional huria. Hari Minggu 11 Juni, patu paun ni huria do papungu tupak tu haperluan operasional huria, sigando bulan di bagasan amplop. Tapasaat mas yang lasni roha songon parbueni haporsiata. Dewan Marturia. Sadarion Minggu 4 Juni, patu paun ni huria marhite seksi sending, soul care tu aka ruas ni huria na penyakit menahun dohot difabel. Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada dimulai pukul 12 WIB. Naniuloh ni pandita. Marhite titingon pinangido tu sude ruas ni huria na naing mandohoti ulau ni asa dipabotohon tu situa WIK nabe. Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyak ta akaruas ni huria na di bagasan Parsahiton songon na naung tarsurat di warta jemaat. Panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 40 tahun. Hari Rabu tanggal 7 Juni 2020 patu poni huria do rapot pembentukan panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 44 tahun dimulai pukul 10 siang WIB, maringanan di GSM Glory Lantai Sada, pinangido tu sude utusan ganuk WIK, do sude parhalado, asareta mandohoti rapoti, nani luhon ni par tahun dohot pandita. Buah-buah, maka tidak kon haporsian par guru malua tahun 2022-2020. Hari Minggu tanggal sia Juli 2020 di Parmingguan pukul sia WIB, patu poni huriata do maka tidak kon haporsian tu par guru malua tahun 2022-2020 torok nasida 50 onom halak. Hombar tu program kerja ni huria tahun 2020 mari titik tingon pinangido tu sude ruas ni huria naso pasaton pelian tahun asa di pasahat ma bema palian tahun tu huria manang tu situa wik nabe. Nomor rekening Bank BCA 6280974411 atas nama HKBP Resort Cibubur. Daftar nang pasaton pelian tahun 2020 per 4 Mei 2020 boy mata jahot di warta jemaat dohot mading gereja. Songoni ma tikting na di minggu tasadeyon aka tikting na mangihut boy mata jaha na diadong di warta jemaat. Terima. Tabigi makor ina Maranata diuduti ama partukoan.
Tapasada marohatta. Dami ni debata na sumurung siyan saluhu roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Udian itu hatta di minggu ta sadarion ima minggu Trinitatis. Ha si tulusadaon di debata. Tatangi homa hatan itu hatta nagabe berita nauli dihita. Dohok topik debata si tulusada. Panoppa saluhut nasa na adong. Alani tapai hutihut kujahahami. Sada Musa sada ayat sada rodi 2 dohon ayat 26 rodi 20 lalu. Dimula ni mulana ditop pada bata langit dohot tanaon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala hulum di atas lungi. Dungi mangariak-riak matod di debata di atas niaka ayat 26. Dungi makuling musema debata tolema tato pamajolma tumiru rupatta tudos tu pangalahota asa dirajai dekke akan dede di laut doh pidong akan amartonga-tonga langit doh akan durbia rodi sadok tanaon nang sude gulok-gulok akan namajir di atas tanaon. Jadi di top pada batama jolmei tumiru rupana dituruat tur debata lau manoppa ibana bawa dohok boru-boru nasida di toppa. Dungi di pasu-pasu debata nasida ninna debata matu nasida marpino parimahamu asa sopar hamu jala gosyamu masadok tanaon jala patuduk kamu jala rajai hamu dekke akan di laut do pidong akan amartonga-tonga langit rodi sudi binatang akan amarjir di atas tanaon di sima sahana horas madihita saluhuna. Jadi adong do sada anak buru na songon na gelisah galau di masa-masa pertumbuhan na sahat tunaposo. Buasa songon na galau ibana ala sian na met
adong saya mengganggu di pikiran. Awal nai dibuang may bana barubat tidak danak Roma dokter madokon tunatorasna. Oh ini panu, adong songon kelainan rupanya. Oh ini panu, gak apa-apa. Tahu teh panu kan? Oh ini panu, seperti kudis lah gitu. Yobati mah. Alai sering waktu berjalan ternyata dang malum. Jadi mulai dari kaki songon narung mak berbelang sah tu badan. Songon ini terus prosesna tu remaja. Yang di mana merdalan HP adong mak ina mamereng imana itur lari natai ala dibereng songon nak berbelang kulit nai. Apakah ini seperti sesuatu penyakit yang menakutkan? Lam madi itu pakilalan aku semakin sakit dihilalai bana. Idok imana matu naturas nabohana ma awon, maka orang tuanya pun pergi berusaha memberikan pengobatan, merhitiaka tindakan-tindakan laser, obat tu keahlian medis. Tapi ternyata dah ngadong perubahan, bahkan terus sepertinya bertambah dan bertambah. Molo istilah medis mungkin omaran ada ona vitiligo. Vitiligo proses pertumbuhan sel kulit tidak ada lagi. Pigmen dah ngadong berupani merubah kulit dari putih menjadi coklat misalnya. Jadi songonima dang dinggabe merdalan kuliti. Jadi bohana mau ya seperti itulah. Ujungnya ijaloi mana mak yang tadinya dia sepertinya takut menghadapi orang-orang, terbayang ketika dia jalan ada orang lari menghindar. Idalani mana mak bagaimanapun keadaan fisiknya. Sadatiki adong ma anak boru dongan nama mahasiswa, ayo jalan-jalan, ada teman kita melakukan pesta karena dia baru selesai wisuda. Ia dongan na poso mai mana beta merdelani. Adong dongaku nggak selesai wisuda. Ujung nalau malah gitu sih. Apa di acara wisudai, di acara pestai adang ma fotografer, saya panok noti mai bana. Imana pe songon na maila, karena di wajah juga sudah berbelang. Saya panok noti mana? Imana pe lamaila, ipanok noti lamaila. Ale Roma fotograferon, igusip pematu bana. Mau nggak saya foto? Hah? Mau difoto? Buat apa? Pokoknya saya mau membuat kamu menjadi foto model. Wah, foto model wajah yang berbelang. Mau enggak? Ujungnya tuh semangat di mana? Di foto, mau jadi foto model. Ya silakan, nggak apa-apa, foto saya ini. Di foto mana dengan wajah yang seperti itu. Termasuk Masonari itu ani foto model yang terlaris. Dengan keadaan fisik yang seperti itu. Tapi dia menjadi salah satu figur wanita yang sangat dikagumi dengan keadaan kulit yang seperti itu. Sadar doi bana, saya punya kelemahan. Tapi saya juga sadar saya adalah ciptaan Tuhan. Nah tinopani dewata doau. Fisik yang saya miliki tidak pernah menjadi satu hambatan bagi saya. Karena saya adalah ciptaan Tuhan. Ido di jaloibana, ido di jakunibana di nguluna. Awalnya dia tidak bisa menerima bagaimana saya ini bisa bertumbuh. Waduh dia dapat didong aku. Tapi ketika dia mengaminkan, menerima keadaan hidupnya seperti itu,
maka dia menjadi seorang pribadi yang luar biasa, bahkan gabe mamora. Jala sonari ngatreni moladok taberung rupani terhira adong songoni dibayar di son model ngagabi training. Ino narikot di ngulutau. Kita harus sadar siapakah kita. Semakin kita menyadari siapa kita, itu membuat kita menjadi pribadi yang luar biasa. Dimulai di topa debatama langit doho tanoon. Edit tanakan o debata tung longang dorohaku mamering sudiak na tinopami. Alai sadar dohita bahwa ciptaan Tuhan yang luar biasa di dunia ini, di atas langit, di kolong langit, ciptaan Tuhan yang luar biasa adalah kita. Hita jol maudo mahkota ciptaan Allah, bagaimanapun bentuk fisik warna kulit kita. Tung adong pe kulit tahun hitam manis seperti saya misalnya, hitam gelap si birong galot misalnya, hati-hati hita songone deui si birong-birong nam maul do dapotong si birong-birongon alami mengatung gulab gebirang maul dapot dak terida. Tapi itu juga ciptaan Tuhan. Bagaimanapun kulitnya kuning langsat, kuning telur, putih telur, lomona mesi. Tapi itu ciptaan Tuhan, mahkota ciptaan Tuhan. Haru mamereng hajak kajangon. Melihat bumi ini kita sudah kagum. Di atas sana ribuan ciptaan Tuhan, luar biasa. Lesotuk salah hita. Dan dia dapat ciptaan di atas sana. Dan dia dapat ciptaan nadong di Portibion. Dibandingkan dengan pribadi kita sebagai manusia, ciptaan Tuhan. Tabayak komajo tiki debata manopa jadi mahona tiur jadi matutu. Jadi maho hajak kajang jadi matutu. Tapi ketika Tuhan menciptakan manusia, didok di ayat 20 dungi makuling musema debata tolema tatoppa majolma tumiru rupata tudus tu pangalahota. Ketika Allah menciptakan bumi ini, pribadi sebagai Allah dimunculkan, pribadi sebagai Allah. Tapi ketika Allah menciptakan manusia, Trinitas hasitu lusadaun di debata di bataridahun tatop pama. Jadi saya tabayak bagaimana kita kagum melihat dunia ini. Tapi apakah kita kagum melihat diri kita sebagai mahkota ciptaan Allah yang dikatakan tatop pama jolmai tumiru rupata tulus pangalauta. Jadi ikon tasadari dui bagaimanapun hidup kita, bagaimanapun bentuk kita, kita dalam mahkota. Tung kaki X petaho hita, tung kaki O petaho hita, tung setengah kaki peka kita, tung setengah tangan petangah tai. Kita harus sadar kita adalah ciptaan mahkota. Jadi salah satu na terkenal tabayak komajunwaing pemain gulat yang bertaraf internasional, pemain gulat nah ya terberita bahkan gabe juara dunia, salah satu warga negara Amerika Anthony Rubel Guarna. Ibu Tuhan sadaro Pak Nyon. Kakinya hanya satu, tapi menjadi petarung yang luar biasa.
juara dunia do bayon. Antonio Rubelon. Saya do pan. Bagaimana dia bisa bertarung? Saya do pakna mangalok na dua pakna. Ai perjongjong nyo pedak stabil be. Tapi dia adalah mahkota ciptaan Allah. Dia sadar saya juga adalah ciptaan Tuhan. Maka dia tidak merasa dirinya lebih hebat orang lain dari dirinya. Oke, Bak Dauseko bisa menjadi petarung yang luar biasa. Molhodok nakaning dito padibata adong dojol maun nasato ngapak nasato ngatangan na itu frigik. Warga negara Australia kalau tidak salah. Apalah sapel tek do pakna, sapel tek do tanganna. Tapi menjadi pribadi yang luar biasa. Gabe pembicara bertaraf dunia internasional. Ngahiara huruf tuhita. Nazagua marlangyo. Suaruk tangan na suruk pak na nazagua marlangi. Habi barong do pak ni barong tangan ni ba. Kula sere do binoto jurus berenang. Kula gaya betu do. Kula masuk tenggelam. Bayon songoni makiadana. Tapi dia adalah pribadi mahkota ciptaan Tuhan. Songoni do neng suadi rohata. Sutong lao rohata mado adi mano yang amangang gua songonon namau. Adi mano yang soang gua sorong lapataku. Kita sangat berharga di hadapan Tuhan. Tung somararga pehita di Portibion, tapi satu hal kita ciptaan Tuhan dan sangat berharga di hadapan Tuhan. Molo didok partukuan nakaning memuji debata di tonga-tonga di holong di rohana. Bagaimana Tuhan itu mengasihi bahkan mengampuni segala dosa-dosa kita. Tabayak kumadebata namanopa hitai makkaholongi hita. Dada hula makkaholongi alai manobus sita. Jadi khobar tu pangalahon ni jolma na parjului tatoppa majolma tumiru tu patta tudus tu pangalahotta. Ternyata sigado gabbari aladang tudus turupana dang tudus tu pangalahona di patarida hojolmai sehingga gambar Allah rusak. Alai di tonga-tonga ni gambar yang rusak itu Allah mau memperbaikinya. Itu asaro Yesus Kristus pature hojol mapardosai. Anggopala do duksega gabarnai itur iribaki dang nang susah hita. Sega pangalahotai turipa sudah hita. Sega pangalahotai turipa sudah hita. Dang adong bijol mahon. Ala sega sudah pangalahona. Sarupa do boloh wek gubaran na songonon. Adong bisa dadak danak. Tiap hari manuhor buku gambar. Heran mau makna. Kenapa terus beli buku gambar? Semalam beli buku gambar. Sekarang beli buku gambar. Kenapa? Mak, kalau disuruh menggambar salah terus. Jadi kalau salah gimana? Ya ku robek lah inna. Jadi asali gambar mana ruai tur riba do harotasi. Igabar musik riba ala salah terus. Molo pala songoni ibad debata tu hita. Ola salah panglot tur ipisat tok kita. Majabarta. Alai holong di rohani debata namanoppa hitai. Tung pegabise gagabari ala ditongos do anak nai baluahok kita. Ido neng sihala sonota. Molo didok tatop pama tumiru urupata tudus tu pangalahota. Memang unang harafiah Allah tidak berwujud. Allah itu adalah roh.
dang mar pamatang ibana. Alay tarida ma pamatang nai marhite kehadiran di Yesus Kristus. Alanido rikokdo memang dihita fisik, rikokdo dihita segambar, terlumobi ma di tonga-tonga di keluarga. Fisik itu sangat menentukan dihita. Ay hola sorang dak danahi di tonga-tonga di keluarga na perjolo di bereng amatahi. Mirip tuisi do ibana. Olah seorang anak nih Roma halak mamereng. Aduh mirip kali ya sama bapaknya. Ih mirip kali sama bapaknya. Apalagi hidungnya. Aduh mirip kali. Sama-sama peset. Ini misalnya rupanya. Aduh misalnya aduh mirip kali. Mirip kali sama mamanya. Aduh mirip kali. Apanya miripnya? Kulitnya bersih. Nah lasma rohani inatai ala bersih kulitnya. Alai suatu ngaruk kita madokon. Aduh mirip kali sama pungnya. Bahaya di. Ay mo larong mandok ko mirip tupung na olo de stere supung nai mangojar do nono bain na. Rekod do fisik di 40 tahun, tapi harus kita sadari bagaimanapun bentuk fisik kita, bagaimanapun warna tubuh kita, kita adalah cipta Tuhan yang sungguh sangat berharga. Alanido dilem mahwaso asa adong mangarajai. Jadi sasitungna huaso di pasa debataro tu hita mangarajai, alai mangarajai dan gabe manigai, mangarajai menata bagaimana supaya lebih baik. Allah begitu menghargai sehingga kepada kita diberikan kuasanya. Tabayak kemajuan kuasa di debata. Dilihat tuh kita diajak menjadi teman kerjanya. Tapak kemai kesempatan penghargaan yang diberikan Tuhan. Kita ditempatkan menjadi pengelola semua ciptaannya. Ido si halasonota, ido si hatidakonota. Pasdo songon nadido ni ina maranata anak kaning dedenai di pabaki dohita marhua mangalehon gugu. Mari kita saling menyemangati, mari kita saling mendukung mangalehon gugu. Janganlah kita hadir lau manegai, lau manusai, lau mangarsahi, tapi mari kita salurkan. Allah menciptakan kita tumiru rupana tudus tu pangalahona lapatanna Allah parholong miam makolongi di hita asa tapat lidah kolongi di tonga-tonga di parsaurata di keluargata di parkarejuata asa mar mulia mar sangat Tuhani marlas ni roha hita di parngulota martangyang mahita mauliati dohot puji-pujian hu pasahat kami Tuhan. Ala disungguli hodo hami, apalah di minggu nami, Trinitatis, hasi tulusa daumu, hodo si toppa saluhukna, nati noppami, dilohok kodo tuhami jolma, paingok mahami Tuhan. Molo dilehok ko huaso tuhami mangarajai, asa dingkaddo saluhukna. Saya unang madong siya tonga-tongan yakana tinopami nagabi manusai madigay alay paturehon paulihon na tinopami asalam tubuak ka na uli tubuak ka na dingkan maragam akka pasu-pasu si jalon nami dingulong nami. Ali Tuhan nami marhite parminggon namion hupasahat tami tuho sudi aka program ni huriam nalau si patupaw nami secara khusus hobar tu tahun natin tuhon ni huriam HKBP tahun profesional patupaw nami maparrapoton la membentuk panitia salehom ma roha na marsi paululuan
asarap kami paturehon akka ulau di tonga-tonga di huriam do ruas song-songoni mahu pasahat tami akadongan nami na tongod di bagasan persahiton tuhoma hupasahat tami amang situa aha sitio inang pajaitan boru huta barat dohot akka na sahi menahun sehoma Tuhan mandauni nasida paposrohan nasida Tuhan songoni maka keluarga na pature-turehon lehon las ni roha upasahat tami tuho sudia keruas ni huriam sedadanak sahat tunama tua sehoma mangaramoti mamasu-masu asa sibur magudang makaposo-poso lamar bisuk makaenak kon namar sikola jupang akarejo ma na mga lulu parkarejuan jupang rokak ma na mga lulu rokap songoniak ka rumah tangga na makasih oli pinopar sehoma Tuhan na mamasu-masu perbui ni bortian na kahina asa sahat pasu-pasumi songonido nang akka na tua-tua nami akan lansia mulu selukpi Tuhan akka ngilut-ngilut ni pamatang sehoma mangalabohi disudiak ka ulaun parkarijuan na maragam sehoma mamasu-masu asa taruli hami Tuhan boy hami marlas ni roha madala ni ari-ari ni gulu nami bi nangak karuas ni huriam na marulang tahun ditabay ho di nasida umur tabay manang las ni roha nang rumah tangga na marulang tahun sehoma Tuhan pasikopon roha na marsiha holongan asa go dame adong na marsiat juan adong na marsiat tusan sunguni makadusa pangalasyon nami pehu pasahat tami sa Tuhan dosa nami dogodang yang si roham marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami asima roham amin. Mari dimahita hugut pasahat ton piliata Dia
mahita. Raja di seluruh bangsa, Tuhan Yesus Sang Api, Luitano Saedeho Sang Api Gowarnai. Tatangi ako mapiliata tua dopan di dia bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroron ni saluhut silelon nadinggan. Doh nasau di basa na mauliutus. Upasangat tami masian nani lohon mitu hami pilihan nami tuhu. Sejalo may gabot notus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parahasya kami pilihanon. Pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang nisi leo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana debata nami, debata ama, anak dohotod di perbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho. Jalagok hamulia-muliat purtibion. Pinuji jala pinasangak mahorodi sa leleng ni leleng na. Alanyasi ni roham, nang sahat tuhami dohot tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Ala naung dipapatar jala dipatar dahoko tuhami hadiriomu. Holong ni roham. Asi ni roham. Labas ni roham. Hasesan di dosa. Hanggulon sogot. Arta silehonomu sogot. Rodi uhum sidabomu sogot. Naso habilangat do sudinay. Ay nasodung nyatusan di jolma di patorok kodu hami. Nasodung di dan di jolma di patari daw kodo tuhami. Nasodung hinasi holan di portibion di bokodo di hami. Naso tarleo portibion di leho kodo tuhami. Alani hu pasahat tami matuho daging nami todi nami roha nami rodi saluhut nadong di hami. Asa patawammu hami tuhara jommu na di banua gijangi. Hodo manok pahami. Ubet tubuh hami tuhasyanganon. Alani setoppa jalapai baru mahami. Asa tubuh hami padu halihon. Jalagabi partohap dia siangan narosogot di labung mi. Nauduk jala serek do rohanami rotuho mangalehon rohanami. Saya bay may inganamu. Saya homa mangula jala margogo di bagasak kami. Saya paujung ulaw ng pinuk kami di hami. Naung sinahapommu goarmu tuhami. Naung tardidi hami tu bagasak goarmu nabadiyay. Asa hami di ho. Jala ho di hami. Saya tanggali roh na buruk siak kami. Jala surukon rohane baru tuhami. Asa badia parangenami. Pabua naung mauliante rohanami tuho. Saya pargugoy mahami. Asa hu parangeho kami. Sude na nidok mutuhami. Pabua naung tutuhami akanakmu. Jala panean di hanguluan sogot. Saya paian berita nauli di hami. Asadong pargugo nami sa lelik kubolus sami hasyanganon.
Saya patugu haporsion nami marhite-hite toddi parbadia sahat rodi hamatian asa sahat tami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ali amanami na di banwa gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajonmu. Saya saut ma lo moni roham di banwa tongaon songon dari banwa gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala diparsor homma damena tutodim